Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn distaw, distaw bach, ei farf yn laeth a'i wat. O, helo, a Nadolig Llawen Blantos. Odych chi'n edrych ymlaen i fori? O, fi'n siŵr eich bod chi, oherwydd fi wedi bod trwy'r rhestr plant da yma. A mae'r record nifer o blant ar y rhestr da yn Cymru eleni. Wel, ffantastig wir. Yn sgil y blwyddyn diflas ni wedi cael gyda Covid a'r holl cyfyngiadau hyll yma. Ond wir, chi gyd wedi wneud yn dda, a fydd na anrhegion di-ri o dan y coeden Nadolig erbyn bore fori. Ffantastig, blantos. Ond cofiwch chi blant, mae rhaid chi cadw fod yn dda nawr, os wir. Cofiwch fod yn dda eich rieni, helpu gyda'r tacluso, brwsio'ch dannedd bob bore a nos, a mynd i'r gwely'n gynnar, cofiwch. Ie, yn enwedig heno. Nawr te. Byddai wrth y modd fyd, pethau chi'n gadael rhywbeth bach i fi fwyta ac yfed heno, please. Falle bach o lath a mince pei, falle. Os newch chi gadael rhywbeth bach i Rudolf hefyd, fydden ni'n hynod o ddiolchgar. Fyddaf wir. Nawr te blant, mae'n rhaid i fi fynd. Mae'n amser brysur iawn wrth gwrs, odi. Well fi mynd i rhoi'r siwt arno, achos mae gwaith yn galw. Nadolig Llawen. Ho, ho, ho!